Adesso ho fatto Possiamo partire? Sì Esattamente qua E la prima l'abbiamo Però ti viene la polizia Quindi dobbiamo fare... Chi se ne frega? Della pula Eh ma se facciamo... Come si chiama la... Chi se ne fotte della pola? No la pola Facciamo la sfida Ah ma il tè già iniziato Possiamo evitare di andare almeno sui tetti così per... Non lo so Ok Chiedo eh Ma cosa hai usato? Eh Cosa hai usato? Bunker Usa il bunker No non vale Cosa non vale? Il bunker non vale Sì sto usando il bunker adesso Allora Polizia di merda Fabrica vedo Ma perché non facciamo la sfida? No Eh questo non è fabrica vedo Questa è Cos'è? Quella più piccola Ma la sfida non la possiamo fare se non ce lo dici al gioco Ah Allora ci diamoci un po' di volte poi Genio Non mi faceva mirare perché c'era la recensione Via la pula Ma io so crazy Che merda che non... Qua taglia finché non fa la sfida Boom Perché dove tagliare? Dai non vale però Sì che vale È un cecchino Basta Ah Ma io pensavo che stia sudando la base Come faccio a usare un cecchino bello Pronto Ho preparato un po' a switchare le armi Non muori Chiaro Se ho poca vita mi ammazzo Andai dietro di me È che ti devo dire gli spawn sono sempre fatali Anche tu potresti spawnarmi dietro Che cazzo sei? Che cazzo sei? Sì E non vuol dire che con la mira assistita Guardi in testa Mira al centro del corpo La mira assistita E poi mira da lontano Da lontano non mi rincazzo Quindi Ma te hai il controller Che c'è la mira assistita Io no Non è assistita Dopo un tot di metri la perdi E poi non ti mira Ma se sei vicino Mi sei spawnato di Poi Cosa c'è? Io posso muovere la visuale lento Tu sei più veloce Eh ma è più È meglio lento No Non è vero Sì Perché almeno Perché io Se infatti Non riesco a bene mirare Perché muovi Troppo veloce la visuale Ho preso in testa una poliziotta Hollando davanti Cazzo Dalla mignotta No Una poliziotta La pola mignotta Bello bro Sei troppo a pola No cazzo L'ultimo colpo di cecchino Ma sai almeno dove sono Perché Non mi si mettono nemmeno vicino Sì che ti vedo Ah io non ti vedo Però se c'è la pola che mi uccide Non ho il visore termico Nemmeno io Però io vorrei averlo Basta che lo compri dai completi Ah Dai mi spara l'elicottero Mi spara la polizia Mi spari te C'è la pola che mi stava ammazzando A me c'era l'elicottero che mi spara Io non ti stavo neanche cagando Sì c'è Io non stavo cagando la pola Ma perché poi la pola La polizia muore in due colpi Te in centomila colpi Oh no Ho rotto il Aspetta che No aspetta un attimo Mi si è rotto il coso Aspetta Aspetta Mi si è rotto il coso Sul serio Il coso cosa Mi fa un po' Cioè il coso Ok Non va più il Cosa? Non posso togliere il visore termico Vabbè Non lo Bello Possiamo cominciare Non lo rivedi più Certo Non ti vedo Cazzo Ma non ti faccio danno se colpisco Eh Se mi colpisci mi bruci sì Se non ti brucia Se non bruci ma mi colpisci sì Vabbè Con lo sparo Con la Con la Con il coso Lui gira Non pensare di essere invulnerabile Ecco Non lo so stare io Perché No È che non capisci che c'è Comunque uno spazio per sparare Se sei sul Il fottero Oh cazzo Sei là? Eh Qua non mi devo colpire Perché c'è la casa di mezzo Ah c'è il Non so dove sto mirando però Oh salve No Un genio Un genio Però c'è la finestra Perché mi hai esploso? Non è una finestra Sì è Una parte aperta comunque È come il celere di Amanda Perché mi becca la polizia Non te Mi cavano detto Non i tetti L'hai detto te Io non sto stando sul tetto Mi sto spostando dal tetto Ma sparare con il tetto È un po' illegale Cioè Ah ok In quanto si ti sposti In quanto si vai a sparare Ho tipo Due briccioli di vita No un bricciolo di vita Che arma stai usando? Ti pare che so come si chiama Cazzo apri l'inventario Te con un quarto di colpo mi uccidi Un quarto di colpo Cos'è? Adesso i colpi si dividono Sì Poi se tagli un colpo Cioè se mi lascio un sassolino Se mi lancio un sassolino Muoio Cazzo Se ti lancio una pizellata Allora cosa succede? Esplode il mondo No non prende Attraverso il bus Cazzo Non prende Mi hai preso con tutti i colpi Sa A me che non prende Cioè A me che non passassero A me che non passassero E a me non passavano Cioè A me non passassero E a me che non passassero Bro sono qui Matti mi sei messo il giubbotto Merda tu hai il cecchino Eh sì Nessuno ha detto che non si poteva Tu hai detto Dai non vale così però Viene madonna Allora prendo questo No dai non vale Io mi stavo mettendo il giubbotto Non vale Cosa vuol dire? Anche io mi stavo mettendo il giubbotto Prima eh No l'avevi già messo E quindi? Mi sono riparato Posta Cazzo non ti vedo da qui E se non c'erano cose per ripararmi Non è vero Io mi nascondo qui dietro Cioè eravamo nel paesino Apri la mappa Dove cazzo siamo adesso Siamo Boh Premi solamente Y no coso Per vedere dove cazzo siamo Guarda siamo una pizzeria a terrazzo Renditi conto Ma nella pizzeria? Pista di atterraggio Ah si E però appena Decido di spostarmi Mi Mi Ma Così mi muovi la visuale però E quindi? E No vogliono arrivarti quelle mine di merda No Dove cazzo sono i pozzati? Io non ti ho colpito nemmeno un colpo Non mi hai colpito un colpo Non ti ho colpito un colpo Che bello l'italiano di Alex Non lo sapevi? E' il più bello registro Cioè Ami Oh no Ui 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 ma Uvu Uvu Sparare sui tetti abbiamo detto di no No non sto sparando sui tetti Eh no Eh no Non ti vedo Assolutamente non ti vedo che stai sparando sul tetto No No io non ti vedo che stai sparando sul tetto No Assolutamente no Io sparo dal tetto Non sul tetto Ma vai a farlo Abbiamo detto non dal tetto Ah io mi suicido di nuovo Va bene Era soltanto un metodo per sporsare Hai perso tutto il giubbotto antiproiettile Ieri sono caduto precisamente di testa per terra da un'altezza astronomica Sì ma è strano sto gioco E mi ha tolto quasi niente di vita Oggi cado da un'altezza piccolissima Mi toglie tutto il giubbotto Si chiama GTA Super pesante Super pesante tra l'altro Sei reso conto che si chiama GTA e non Cago sui bambini Ragazzo però nemmeno col pompa Se spari attraverso la rete Probabilmente non mi prendi Fa anche a te Fa anche a mio beve Ma Oh Io ho la gamba fuori La gamba merda La gamba è in cura C'ho un sassolino di vita C'è uno sputto di vita Un sasso Mi si chiama sasso Che schifo la vita Eh Avevo uno sputto di vita Si è sputto molto Perché nella mappa non è marcata quella struttura comunque Se ci fai caso Perché Cazzo ma c'è No mi ha ucciso Sì bro Avevo uno sputto di vita Un colpo mi hanno ucciso Beh meglio no Non mi prendo la kill Ah perché si va per kill Ah No Che hai capito Che si andava per le kill Tu sei matto Però Il gioco è fatto male Però se tu non vuole suicidarsi No fai che non vuole non suicidarsi Eh no Perché se non io ti sto per uccidere te Ti suicidi Non mi dà la kill E se la polizia mi ammazza Oh cazzo La polizia mi ammazzata Non mi sono suicidato Non mi ucciderai Non riuscirai a uccidermi Questo dici tu Eh no Se mi ha ucciso il treno Hai ragione Ti ha ucciso il treno Ma non ci penso neanche Il signor poliziotto Scusi eh Quindi E le dice Volevo valore Non lo so No Che cazzo ho detto Oh basta questo cecchino Io neanche lo uso E tu E con l'esplosivo Non vale con l'esplosivo E allora Te hai detto niente Fabrica Va bene Ah Lo posso usare Sì Mi prendi zio Eh Tiramelo in testa Su Ma non Non posso mirarti Perché non sei un veicolo Sei solo un visorocane No scherzo Sono un cunicolo Sì Madonna 14 a 4 Bello Al pelo Quando è scaduto il timer Ma mi sto perdendo Perché sto Ma che armi usa Non è giusto Perché mi prendi sempre in testa Allora E ti Io perché Devi imparare A mirare in testa Anche tu Ma Va troppo veloce qua Non riesco a venire bene Devi fermarti E mirare alla testa Sì mi fermo Mi colpisci Devo andare comunque a muovermi Cazzo Anche una cosa Mi ha colpito Madonna Mi ha investito un Golf card Un civile Polizia di merda Dai però Così no Anche tu hai tirato i razzi Tu ne hai tirato 5 e io Io cerco di mirarti E mi prende le macchine Quindi non posso mirarti Ma anche a me ha preso la macchina Però l'ho tirato dritto Perché prima che gira Ci mette un quarto di anno Ah Abrazza Abrazza No Vai via Vai via Ma Vedi non mi mira Sì che ti mira Se tu qui non hai precisione Se mi miro Mi convinto le macchine che hai intorno Io ti ho detto usa il pad Lui no No io voglio giocare da mozio tasera Usa il pad No io voglio giocare da mozio tasera Ma perché non ci so giocare da pad Marti Ma è più semplice Letteramente Il semplice per te Perché io non ci ho mai giocato Non so giocarci Neanche io ci ho mai giocato Ho avuto un pad La prima volta che ho avuto un pad in casa Casa non Per giocare È stato a marzo Sentiamo da GTA Ho capito Ma te adesso dai da un po' Che giochi da compad A GTA Quindi Comunque Beh un paio di mesi Sì Ma sono arrivati militari Eh vabbè Hanno paura della mia pistolina Ma Adorano fucile Il tuo pistolino Sì hai ragione Molto piccolo il tuo pistolino Sei un genio Ti metti dietro le auto Sei un genio Anche te non mi colpisci Sai c'è la mira Assistita del Cazzo di coso Perché ho preso fuoco Perché ci sono No non voglio più giocare Ciao Vabbè signori Abbiamo vinto il fight Di quest'oggi No Ma non è giusto A me Hai vinto però Am barando Ingiustamente Am barato un cazzo Sì Il tuo soprannome è barato È barare Quindi Hai barato Sì È barone Ti chiami De Baron Marti Non della De Baron Il tedesco De Baron Il macchino Prendi tu Non si guidano le macchine No Per favore Non ce l'ho zi no Dai Va bene Userò questo Ovvero il fucile avanzato Basta Non ci gioco più No Io non faccio più 21 a 4 signori Abbiamo vinto Anche quest'oggi Lui non ci gioca più Però intanto mi mira Con ce l'ho Ando anche con questi Anche quest'oggi Ma vedi Cosa Non ti Io ti colpisco Tante volte Ma non ti faccio Non ti tolgo un cavolo Perché so come muovermi E mi riparo dal Dal Sai come muove Anch'io mi sto continuando a muovere Ma mi colpisci comunque Perché è l'automira Anch'io riesco a vincere Con l'automira Madonna Eh prendi il pad L'automira su fornette E uccido tutti Eh ma non è giocare Con l'automira Posso suicidare Non c'è un vero Fai se ce l'ha Un'automira Non mi suiciderà Mi lascerò filare Per una Una china Fatto ragazzo 5 Il doc però è più bravo Lui non giocava da pad Fino a ieri sera Dietro di te Devi tenerla mano aperta Quando spawni Come fa dai Mi ho fatto un beccato Poi giri più veloce So come muovermi Wow anche io mi sto Continuando a muovere Ma mi colpisci comunque Mmm è diverso Bro Solo che quando sparo Sai Mi Sto facendo esattamente Quello che stai facendo te Ovvero Stai facendomi così Facendo ziccac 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 Più o meno Consiglio Usa la prima persona Me lo dice solo adesso Abbiamo detto no al fabbrica vedove Tu sei stronzo allora Così faccio anch'io Dai però Io non ti vedevo Non è giusto Se vi faccio il fabbrica vedove E' chiaro che Siamo stardi Vabbè ragazzi Questi kill non le contiamo Perché tanto Sono fatte con fabbrica vedove Ma tanto hai vinto comunque Quindi cosa c'entra Mmm C'entra in verità Il kill fa è più Cioè se uno vince 31 a 30 E' interessante in realtà GTA con La prima persona Cioè è strano Però è interessante E' strano Anche tu sei strano Ma vedi Non ti ho solto nemmeno un pochino Ti ho colpito 10 volte Mi hai colpito una volta No Giuro Continua a muoversi il tuo corpo Che quando Che lo fa quando Ti colpisco Non mi hai colpito neanche una volta Adesso no Ti consiglio Prendi il pad Ti abitui a giocare Ma tu Se hai appena spawno Non ho nemmeno preso l'arma Te mi uccidi Non è giusto Ma che ti devo dire Mi spawni davanti Non vale la spawn kill Vabbè l'hai detto prima Queste kill non vanno Tanto ho vinto lo stesso Hai ragione Vabbè l'importante non è vincere Ma divertirsi Per il momento Infatti io non mi sono divertito Caso adesso piange il bambino Sì Io mi diverto soltanto Quando Non quando mi stracci Non è più divertente Mi sui Vabbè Vabbè è utile Spammare colpi a caso Sei morto Anche tu Basta Ciao Però non mi puoi dire Che sono un tryharder Quello no No sei un marrone Sì Io sono un marrone Sì Ma Il fabbrica video Tira giù gli alberi Vabbè Ragazzi Quest'oggi siamo divertiti Almeno io sì Quindi Ci vediamo presto Ciao Il figo Tira giù gli alberi